Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta Awaseru di Bendishon. I e Palabra di Dios ta wòrdu hañá den e buki di Hechosnan kapítulo 20, vèrsikulo 35, i e ta bisa, Den tur kos mi a mustra boso ku dor di traha duru asina, boso mester yuda e débilnan i kòrda e palabranan di Señor Hesus, ku e mes a bisa, Ta mas bendishoná pa duna ku pa risibí. Den nos mundu awendia, no ta importá na kua kanal di televishon bo bira pa wak, semper lo bo skucha un mal notisia. No ta importá riba kua medio sosial bo ta subi, semper lo bo mira un mal notisia. Tur kaminda lo bo mira un aksidente fatal, un kandela ku a kima un negoshi, masakre na skolnan, kasonan di asesinato, polis ku ta konfiská droga i e lista ta sigui bira mas i mas largu Te dia ku Hesus bini pa kaba ku piká pa semper. Tempu lo no bira mas mihó te dia ku Hesus bini i destruí piká pa semper. Ta p'esei, miéntras nos ta spera i apurá e binida di nos Señor Hesukristu, nos mester resa pa otro i sostené otro tur dia, no solamente atraves di orashon. Pero tambe dor di akshon. Tuma tempu awe i yuda un persona. Pidi Dios pa mustra bo kon bo por yuda awe, asta den bo orashonnan. Pasa mas tantu tempu awe resando pa otro ku resando pa bo mes. Ora ku bo hasi esei, lo bo risibí awaseru di bendishon, pasobra ta mas bendishoná pa duna ku pa risibí. Mas bo duna, mas lo bo haña. Laga Dios bria awe atraves di bo. Esei ta e mihó sintimentu di mundu, ora ku bo laga Dios bria atraves di bo pa bo ta un bendishon den un otro persona su bida. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos ta pidi bo pa bo laga bo Spiritu Santu mustra nos awe kon pa duna i bendishoná un otro. Bo a primintí ku ta mas bendishoná pa duna ku pa risibí. Bo a primintí ku mas nos duna, mas nos lo haña. P'esei, dirigí nos awe pa nos por risibí bo awaseru di bendishon. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen.